Järgmisena tuleb meile siis rääkima Robotexi juhatuse liige Ave Laas. Ei tule Ave Laas. Siis tuleb hoopis rääkima Jüri Kurvits. Soovib see paremini. Jüri, tuled sina. Väga hea. Praegu päästad mind välja. Oled sa valmis? Minu kõik õigesti. Jah, eks ma pean tegema, kui välja kusutada. Väga hea, mulle meeldivad spontaansed inimesed. Teeme siis niimoodi, Jüri, palun. Okei, aitäh. Eks ei, jah, ega mul muud jäänud üle nüüd, kui hakkate esinema kohe praegu siin. Enam venitada ei anna aegaks, või jooksma ka või hakkanud veel. Ei, mul endiselt on 18 minutit, nii et ma võin praegu sisustada selle asja, kus ma tahan. Oleks jube hea, nüüd hakkas aeg jooksma. Aga kus ma saaksin selle pulti ka võib-olla või? Ma ei tea. Tuletanud. Nii. Ma saan aru, et rohe on edasi, punane tagasi. Lähme ikka edasi, on ju. Jah, mul on rõõm siin täna esineda. Minu nimi on tõesti Jüri Kurvits ja kui nüüd paar sõna öelda ise enda kohta, siis olen õpetajate koolitaja. Väga palju teen koostööd matemaatika õpetajatega, sest ma olen Tallinna Ülikoolis ju matemaatika didaktika lektor. Seal ma siis koos tulevaste õpetajatega teen koostööd. Aga tänapäeval on juba enamus tudengitest on ju õpetajad, nii et ei saa öelda, et on tulevased õpetajad, tegelikult on juba tegev õpetajad. Peale selle juhin kahte õppekava Tallinna Ülikoolis. Üks on mitmeaine õppekava. Ja see mitmeaine õppekava siis eeldab seda, et sellest tudengist saab kunagi vähemalt kahe aine õpetaja ja pedagoogika õppekava, mis on bakalaureuse õppekava. Ei saa mainimata jätta ka seda, et ma olen Tallinna Tehnika Ülikooli õppejõud, ma arvan juba 9 või 10 aastat tegelikult. See tähendab seda, et Tallinna Ülikoolis ma olen rohkem. Tehnika ülikoolis ma töötan ka matemaatilise analüüsi lektorina. Aga kõige tähtsam võib olla, mis teid huvitab praegu hetkel on see, et ma olen ka koolis õpetanud päris pikalt. Ma olen Tallinnas õpetanud siin koolides matemaatikat 12 aastat ja see on väga huvitavad aastad olnud ja kõige huvitavamad aastad ja kõige lõbusamad aastad ja ma väga igatsen seda kooliaega ja ma täitsa usun, et mingi hetk ma olen tagasi klassi ees. Aga täna ma kahjuks ei räägi sellest, mis mind ees ootab. Tegelikult ma räägin sellest, mis võimalused tekivad õpetajatel, matemaatikõpetajatel. Mina võtan fookusesse matemaatikõpetajad ja räägin liigi õppevaramu projektist. Selle projekti raames loodi õppematerjalid gümnaasiumi jaoks ja neljas valdkonnas. Üheks on matemaatika, mida esindan mina. Mina olen siis selle matemaatikavaldkonna juht. Aga tegelikult loodus sotsiaali kunstiainetes on loodud sarnased materjalid, mida mina tutvustan teile täna. Väga tähtis on siin kohe mainida, et me ei soovinud dubleerida õpikuid, et me ei konkureerinud õpikutega ja meie poolt loodud õppevara on tehniliselt ja litsentsi poolt avatud. Ja seda õppematerjali, mida ma pärast teile hiljem ka niimoodi näitan siin slaide peal, ma küll avama ei hakka neid, aga need õppematerjalid, mida me lõime siin suure rühmaga, üle 100 inimesi oli meil siin selle projekti kallal töötamas. Minu matemaatikõpetajate rühm oli üle 20 inimese, väga valitud inimesed, väga huvitava ja innovaatilise lähenemisega õpetamisele ja matemaatikale ja tehniliselt väga hea tehniliste oskustega. Ja nüüd umbes siis 14 kuu jooksul me koostasime õppematerjale HTM-i riigihanke raames keskhariduse e-õppe laiendamine ja mis on panustama suuruliselt elukeste õppestrateegi 2020 digipöörde programmi eesmärkide saavutusse. Digitaalse õppevara väljatöötamine toimus Tallinna Ülikooli Haridustehnoloogia Keskuse ütleme niimoodi toel ja seda saab päris toeks nimetada, see on ikkagi sisuliselt ikkagi juhtimine oli nende käes ja arendusprotsess oli ka nende käes, et tegelikult see on väga huvitav projekt, et siin ei olnud niimoodi, et olid instrumentid ja leiti autorid ja autorid alustasid instrumentidega tööd. Tegelikult siin oli selline protsess, et tiim tuli kokku, autorid ütlesid, mis temad tahavad, siis arendajad ütlesid, mis instrumentid on nemad, nendel on ja mida nad saavad nendega teha. Tegelikult arendajad nüüd selle pooleteise aasta jooksul tegid paraleelselt
autoritega tööd. Et see on niimoodi, et me võtame mingit olemasolevat, nagu ma näitasin siin eelmisel slaidil, mingisugused H5P interaktiivsed ülesande mallid. Võtame Drupali platformi, et me võtsime küll need, aga arendajad tegid väga suur tööd nendega, sest H5P näiteks ei võimalda matemaatilist avaldiste kirjutamist. Ma ei räägi juba keemiast, kus on ka väga palju erinevaid huvitavad valemeid, struktuuri valemeid vaja kasutada ja muid asju, ka füüsika koha pealt. Nii et tegelikult suur tiim tuli kokku ja arendusprotsess algas esimesest päevast eelmine aasta ja kuni ütlema siin augusti lõpuni see arendusprotsess käis pidevalt meil koos. Ja tulemusena on siis üle 10,000 interaktiivse õppematerjali, mis on praegu juba e-koolikoid.ee's selles keskkonnas olemas. Kui te avate e-koolikoid.ee, siis seal kohe esilehel on need materjalid igas valdkonnas, matemaatika valdkond ja looduskunst ja sotsiaal. Ja te näete neid. Ja need materjalid on niimoodi üles ehitatud, et tegelikult iga õpetaja saab võtta, no näiteks võtab matemaatika kogumiku lahti esialgse, seal näeb tervet loetelu kõigist kursustest, sest tegelikult me tegime väga suure töö ära. Ma arvan, et mitte keegi Eestis ei uskunud, et see on võimalik üldse ühe aastaga katta õppematerjalidega kõik matemaatika kursused, laia matemaatika, kitsa matemaatika ja lisaks veel valikkursused ka. Aga meil on täielikult materjalidega kaetud need osad. Et kõik kursused ja need interaktiivsed õppematerjalid, mis on tehtud H5P-ga, nagu ütlesin, Drupali platformil, aga kõik need asuvad e-koolikott.ee-s. Ja õpetaja, kui avab e-koolikott.ee, võib valida endale sobiva kursuse, sealt valib sobiva ütleme, alam peatüki ja sealt võib võtta ja sellest kogumikust, mis seal huvitab. Näiteks ma ei tea puutuja. Teeb endale koopia, enda koopia, võib midagi sealt välja visata, võib mingi oma asja juurde panna, ma ei tea, learning appsi näiteks on. Ja siis integreerida oma enda keskkonnaga. Üldse rausalt, ma ise neid materjale, mida me lõime, kasutan oma tudengitega. See on ju valik kursus, näiteks matemaatilise induktsiooni meetod või see sama liitfunktsiooni tuletis. Nii et see täitsa sobib ka esimese kursuse septembrikuu loengutesse ja mina olen neid kõik asju integreerimas oma enda Google Sitesiga, aga võib ka integreerida WordPressiga, võib integreerida need õppematerjallega, miks mitte Moodle'iga. Võib ka seda varianti kasutada. Nii et materjalid hulk on suur, kogu gümnaasium on kaetud ja nüüd natukene veel sellest pedagoogilisest aspektist. Sest tegelikult, kui me need õppematerjal lõime, siis meil oli alguses väga palju diskussioone sellele, et noh, mis materjal peab olema, mis on tema roll. Et me ju ei dubleeri õpikuid, me ei dubleeri töövihikuid, me peame midagi muud tegema. Ja meie otsustasime, et me peame ikkagi fookusesse võtma selle sama Eesti keelukest õppestrateegi 2020. Ja peame siis, noh, arvestama selle nii-öelda muutuva õpikäsitusega. Ja meie eesmärk oli tegelikult, kui me hakkasime neid õppematerjali disainima, seda filosoofiat läbi mõtlema, oli siis toetada siis uue õpikultuuri kujunemist. Ja siin on kolm komponenti mul välja toodud. Ja võib-olla ma alustaksin tegelikult teises komponentis, mis on kirjas. Nihkunud rooli suhted. Et need sõnud on, me oleme vist kõik kuulnud, et teistsugused rooli suhted, et teistsugune õpikeskkond, et muutunud on õppisisu ja selle roll ja uued õpetamismeetodid ja õpimeetodid, aga no, see oli siis tegelikult, no, need olid kolm komponenti olid meil nagu lähtepunktiks, et me teame kõik, et meie koolid on hästi varustatud tehnoloogiaga ja me teame, et meie õpetajad isegi kasutavad tehnoloogiat, aga samuti me teame seda, et tegelikult õppeprotsessis pole sisuliselt midagi muutunud ja see efekt on jäänud selliseks, nagu ta on. Ja tegelikult seda ei räägi ainult meie Eesti teadlased, ka mujal pool maailmas räägitakse, et vähe on rääkida tehnoloogiast ja vähe on tuua tehnoloogia klassiruumi. Vähe on sellest, et õpetaja oskab seda tehnoloogiat kasutada, sest see, kuidas sa seda kasutab, on kõige tähtsam. Ja kui me jätame välja sellest tehnoloogiast siin pedagoogika, siis juhtubki see, et ümberpööd klassiruumi anna seda efekti, nagu me loodame, et probleemipõhine õppe ei anna sellist sisulist mõistmist asjast, nagu me võib-olla oleme lootnud. Ja sellepärast räägitakse väga palju sellest pedagoogikas seal. Ja teadlased üle maailma, näiteks Fulland, nagu te näete paremas nurgas seal, räägivad väga palju sellest uuest pedagoogikas. Mulle väga meeldib see sõna uus tegelikult, sest ta tegelikult ongi uus. Et sellepärast, et see
Need võimalused, mis praegu on, see tehnoloogia, mis nüüd on väga kiiresti arenenud, see annabki nüüd uue võimaluse mõelda teisiti. Mul väga meeldib lause, mida ma kuulsin minu mõelest Mart Landpere käest, kes on selle projekti, digiõppevaramu projekti, nii-öelda suur juht ja põhiline idee kandja ja tegelikult. Sest minu mõelest temaga ükskord ütles, et iga uus vahend peab tooma ka uue mõtteviisi. Ja siin selles mõttes see nii-öelda uus pedagoogika erinebki sellest vanast pedagoogikast. Et see vanast pedagoogikas olid rolli suhted väga paigas, näete. Hop, eraldi õpetaja, eraldi õpilane. Seal oli väga selge ka see, kuidas toimus see õppetöö ja mis oli see õppetöö nii-öelda struktuur. Et tegelikult ka IKT roll oli selles samasugune nagu õpetaja roll. Teadmiste reprodutseerimises. Ja loomulikult tulemus olid ka meil reprodutseeritud teadmised ja oskused. Põhimõtteliselt meil esitati näiteks eksamil või kontrollil seda, mida me ise rääkisime just nädala või kaks nädala tagasi. Ja me saame aru, et tänapäeval sellised oskused on nendest ei piisa. Sellest on vähe, et meie lapsed peavad lapskama tunduvad rohkem, kui lihtsalt lahendada seda sama, mida mina lahendasin. Aga see tähendab seda, et need rollisuhted, mis olid klassiruumis võib olla 20, 30, 40 või 100 aastat tagasi aktuaalsed, need enam ei ole aktuaalsed. See õppikeskkond peab teistsugune olema. Ja õppisisu ja meetodid peab olema, ja just õppimeetodid peab olla teistsugused olema. Ja tehnoloogial on siin hoopis teistsugune roll. Ja siin paremaselt allpool sellest joonisest näeb, et tegelikult siin ei ole sellist õpetaja poolt teadmiste esitamist ja õpilased ei ole lihtsalt selle sama teadmise reprodutseerijad. Siin toimub koos töö, siin hoopis teistsugused rolli suhted on. Siin on ka IKT hoopis teistsugune roll. Ta ei ole lihtsalt reprodutseerimise protsessi abistaja. Tema roll on ikkagi hoopis milleski muus. Ta võimaldab luua midagi sellist, mida vanasti või enne on ja 100 aastat tagasi, 200 aastat ei olnud võimalik. See on nagu, kui inimkond avastas ratta ükskord, siis ta hakkas tegema sellist asju, mida ta enne ei osanud teha. Ta seda ei olnud ollagi. Nii et me peamegi mõtlema tehnoloogiale just sellest vaatenurgast, et te peab olema meile võimalused, mida varem ei olnud. Ja meie püüdsegi meile õppematerjale nüüd disainida niimoodi, et matemaatika tund, kui ma räägin matemaatika tunnist ikkagi täpsemalt, et see ei ole ikkagi selline tund, kus õpetaja seisab tahvli ees ja näitab, kuidas tema oskab mingit ülesannet lahendada. Kahjuks väga paljud matemaatika tunnid on meil ikkagi sellised numbes, et õpetaja tuleb tahvli, et ütleb, et täna see tunni teema on meil ruutvõrrand ja lahendamine. Ja põhimõtteliselt esimese osa tunnista näitab, kui hästi ta ise oskab lahendada ruutvõrrandid. Ja siis minnakse mingi ülesannet lahendamise juurde. Need ei ole need tunnid, mida me ootame tegelikult koolilt ja ühiskond tervikuna. Ja õpetaja, eesmärk on milleski muus ja väga tähtis on selline matemaatikaga tegelemine matemaatika tunnis. Mitte nüüd reprodutseerida seda, mida nüüd õpetaja sulle esitas pooltunni tagasi, et panedki x ruut plus 5, x minus 6, paned minus 6 asemel 8 ja 5 asemel 4 ja ongi uus ülesanne ja uus situatsioon. Ei, me peame tõesti liikuma reaalselt raamidest välja tunnis ja seda peame õpetama ka õpilastele. Kuidas saab nii samu teadmise kasutada uues situatsioonis? Kuidas saab luua uusi asju? Näiteks Soome teadlased räägivad näiteks kolmest õppimise, õpetamise metafoorist. Esimene metafoor on monoloog. Et see on selline traditsiooniline õppe, põhimõtteliselt see, mis ma näitasin teile, et õpetaja eesmärk on siis nagu esitada teadmised, õpilase eesmärk on siis võtta need vastu ja reprodutseerida. Teine, ütleme, metafoor on dialoog, mis on minu mõelest tunduvad parem kui monoloog. Dialoog tähendab seda, et siis meil toimub koostöö erinevate osapoolte vahel ja uus teadmine siis sünnib selles koostöös. Aga räägitakse ka veel trialoogist tänapäeval. Miks ta ongi nüüd uus? Miks võib rääkida uuest pedagoogikast? Sest tõesti meil on uued võimalused ja meil on võimalus teha midagi sellist, mida me vanasti, ütleme 100 aastat tagasi või 200 aastat, ei olnud võimeline tegema. Ja nüüd Soome teadlased Helsingi ülikoolist räägivad trialoogist ja nemad rõhuvad seda, et siis see trialoog toimub siis, kui osa dialoogist läheb veebi ja sinna nii-öelda virtuaalsesse maailmasse või veebipõhise maailmasse ja jääbki sinna. Ja see juures toimub mingi uue asja loomine. Et see on väga tähtis. Seega,
Kui nüüd liikuda meie õppematerjali juurde, ma vaatan, et mul aeg liigub ju päris kiiresti edasi, siis kokkuvõtteks meie eesmärk on luua võimalus, et lapsed saaksid tegeleda matemaatikaga. Ja et siis ja õpetajal jääks tunnis, tegelikult oleks tekinud võimalus tegeleda millegi muuga, kui siis näidata, kui hästi tema esitab need asju tahvli peale. Ja selle projekti raames valmis meil õpetaja raamat, kus on kõik kursused lahti kirjutatud, kus on need õppeülesande iseloomustes olemas, kus on õppematerjali kasutamise põhimõtted olemas. Ja kui te valite tõesti e-koolikott.ee keskkonna, siis seal kohe esimesel leheküljel on olemas kõik kogumikud. Ja siin on digiõppe varama matemaatika materjalid. Muide, seal on veel ka 5 kogumiku kutseharidusele. Põllumajandus, metsandus, puidutehnoloogia, veel 2 valdkonda. Ka need õppematerjalid on olemas seal. See on eraldi spetsialistiga kohandatud materjalid ja seal on uued materjalid välja töötatud, mida võibolla gümnaasiumikursuste raamas me ei vaatle. Ja selle õppematerjali, ma ei hakka neid, te võite neid pärast neid QR-koodest skännida, nende õppematerjalide loogika on selles, et need ei ole õpiku materjali, see ei ole õpik. See materjal on niimoodi üles ehitatud, et õpilane dialoog, me üles ehitasime selle dialoogi vormis, et õpilane step by step lahendades mingid ülesandeid, täites mingid lünki või liigutades kuhugi midagi, vajutades midagi skitseerides GeoGebraga, et ta avastab mingisuguse uue idee, teeb ühe sammu edasi ja siis, kui see samm on tehtud, saab tagaside, läheb järgmise sammu juurde ja niimoodi step by step avastab mingisuguse kompleksse idee. Et need õppematerjalid ei ole lihtsalt nagu eraldi seisvad tükid. Siin on ikkagi, need materjalid on ikkagi mõeldud niimoodi, et õppilane võtabki ja teatud teema niimoodi läbibki, kasutas neid õppematerjale. Me oleme arvestanud sellega, et õppilane põhimõtteliselt neid teemasid, näiteks vektorite skalaarkorrutist, saab õppida niimoodi, et ta tegelikult ei avagi õpikud võibolla. Ta ei lähegi võibolla niimoodi tundi. Et põhimõtteliselt mingisuguse korralikult saab selle asja selgeks juba kodus, kui ta tahab uurida neid õppematerjale. Et need materjalid moodustavad ühe loogilise terviku. Ja need on üles ehitud niimoodi, et tõesti on mingi toimub õpilastega dialoog. Ja väga tihti me alustame nende teatud teemaga, mitte mingisuguse definitsiooniga või teoreemiga, vaid mingi probleemse situatsiooniga. Näiteks siin vektoriskalaarkorrutises ongi niimoodi, et see teema algab probleemse situatsiooniga, mis lahendakse ära ja pärast lõpus jõutakse erinevate rakendusteni veel, et kuidas seda vektoriskalaarkorrutist saab kasutada. Näiteks siin on üks pilt tehtud ühest õppiobjektist, kus põhimõtteliselt laps kasutab lahendab ära probleemi seotud arvutimängu programmeerimisel. Siis arvutimängu programmeerimisel läheb ajas skalaarkorrutist, et kas pätt jääb vahele või jää vahele. Ja neid ülesanded, mis on väga rakendusliku sisuga, neil on väga palju. Siin on graafiku puutuja ja ülesanne mul toodud näitena. Ma võin olla uhke selle üle, et need H5P arendused, mida tegid meie tiim, arendajate tiim, et need on väga ägedad olnud, sest näiteks meil on võimalik teha niimoodi, et annad ülesande lapsele, laps lahendab GeoGebras ära selle, see on interaktiivne dünaamiline leht, ja siis vajutab nuppu, et kontrolli, siis ta näeb, kas tegi õigesti selle joonise või valesti. Et tema joonis on ja siis nagu õpetaja poolt ettenähtud joonis, ta saab võrrelda. Et see võrdusmoment on siin olemas, mida enne ei olnud. Ja loomulikult me oleme püüdnud väga palju erinevaid näited toonud, näiteks krüptorahast. Tegelikult see õppematerjal on just nendest eeluliste näite poolest väga võimas. Ja see ei ole lihtsalt nagu lihtne materjal. Siin võib leida sellised materjali, et kukub pikaks. Pikali on ju. Nii et tegelikult materjal on väga võimas. Ma väga tänan teid ja aeg on läbi. Nii, nagu eelnevalt ka mainitud, meil on siis see veebipõhine leht, kus saab küsimusi kindlasti esitada ja ma eeldan, et meil on praegu tulnud mõni küsimus ka, vaatame, peaks kohe tulema. Nii, see, mis kollaseks on värvitud. E-koolikott on kasutajaliidese osas väga ebamugav, kas arendustegevustes on ka sellele mõeldud, kuidas seda mugavamaks ja intuitiivsemaks muuta? Väga hea küsimus. Et mina olen selle samal küsimusele mõelnud juba pool aastat viimased, aga kahjuks ma ei saa selle küsimusele vastust leida, sest Tallinna Ülikool ei tegele e-koolikoti arendusega. Aga ma arvan, et see info kõik jõuab e-koolikoti arendajate pidevalt ju. Eks nad, ma arvan, ikkagi arvestada sellega. Ma olen väga loodan vähemalt sellele.
No igatahes mina eeldaks, et matemaatika õpetajana see oleks väga oodatud kindlasti, kindlasti. Gümnaasiumisse, nii et loodetavasti see etapp su elus jõuab ka kätte. Väga hea. Aga suur tänu sulle, teeme suur aplausi.